Borpathar Police Station kaparlo Deopani National Highway 39 along WagonR pen Bolero akongti along kachetong pen ajok inut ahir ingtangrak areng ahu keso. Bokajan Sub Division angkang Borpathar Police Station kaparlo Deopani National Highway 39 atovarpi along ihum WagonR kapasangkok aphan ihum Bolero patongphit ajok ahir ingtangrak pen natnat akongti along hingnolo. Kachinipon atengke WagonR registration number AS03AF8933 akongti along atum bangpho Dergaon pen Deopani Durga Mandir along an puja aphan kevang pen puja tangdet pen Dergaon anat kachedam ahut malomso tovar along kesangpon ahut menmen keprappik Bolero registration number AS04W4828 akongti along patongphit ajok inut ahir ingtangrak areng ahu keso lapen adim along amat Borpathar Police atum palidunsi cheparidengpon. Bokajan pen Herol Thanse report, News 7 North East.